Samuel Masa lian 25. David le Abigail. Tu-in Samuel si a Israel-te khempeuh kikhawmin ama hangin kap uh a, amaute in Ramah ah a inn ah amah a vui uh hi. Tua ciangin Paran gamlakah David paisuk hi. Karmel mualah nasep a nei mi khat Maon khua ah a om hi. Tuapa hau mahmah a, amah in tuu 3000 le keel 1000 nei hi. Amah in Karmel ah a tumul a met hi. Tua mipa min Nabal hi a, a zi min Abigail ahi hi. Tua numei tei le melhoih a thuah khat hi a, ahi hangin a pasal pen a ki-uk zo lo mi le a gamtat sia khat hi a, amah Kaleb mi ahi hi. Nabal in a tumul a metna thu David in gamlakah a za hi. Tua ahi ciangin David in a tangvalte 10 sawl hi. David in a tangvalte kiangah, Karmel ah paito in Nabal kiangah pai unla, keima min tawh amah va hopih un. Hih bangin amah na hopih ding uh hi. Nang tungah nopna om ta hen. Na innkuan tungah nopna om ta hen. Na neih khempeuh tungah zong nopna om ta hen. Ganmul mette na neihna ka za hi. Na tuucingte kote tawh omin amaute tungah siatna ka bawl kei uh a, Karmel ah a om sung teng uh amaute in bangmah mansuah lo uh hi. Na tangvalte uh dong le uh cin, amaute in nang kiangah hong gen thei ding uh hi. Tua ahi ciangin ka tangvalte maipha na musak in, bang hang hiam cih leh pawi ni-in kong pai uh hi. Na neih sung pan nong piak theih peuhpeuh na nasemte le na tapa David tungah pia in, ci un, a ci hi. Tangvalte hong tun uh ciangin amaute in hih thu khempeuh David minin Nabal kiangah gen uh a, tua ciangin amaute in ngak uh hi. Tua ciangin Nabal in David nasemte dawngin, David kua ahi hiam? Jesse tapa kua ahi hiam? Tu lai-in a tote kiang panin a taikhia nasem tampi om hi. Ka anlum le ka tui le ka ganmul mette adingin ka gawh ka sate la-in koi lai panin hong pai cih ka theih loh mite tungah pia ding ka hi hiam, a ci hi. Tua ahi ciangin David tangvalte ciah kikin hih thu khempeuh ama kiangah a gen uh hi. David in a mite kiangah, mi khempeuh in na namsa uh kuah ciat un, a ci hi. Amaute khempeuh in a namsa uh kuah uh a, David in zong a namsa uh a kuah hi. Mihing 400 bang David nungah paito uh a, mihing 200te van ngakin om uh hi. Ahi hangin Nabal nasem tangvalte khat in Nabal zi Abigail kiangah thu genin, en in, ka topa uh a hopih dingin gamlak panin David in kamtaite hong paisak a, amah in amaute na tai hi. Ahi zongin kote tungah tua mite hoih mahmah in, kote in siatna ka thuak kei uh a, amaute tawh ka pai laiteng uh gamlakah ka om sungun bangmah ka mansuah kei uh hi. Tuute kemin amaute tawh ka om sung khempeuh uh sun le zanin amaute in kote hong hu uh hi. Tua ahi ciangin hih thu thei inla, na hih ding ngaihsun in, bang hang hiam cih leh ka topa le a innkuan khempeuh tungah siatna tunsak ding kingaihsun a, amah a khansia ahih manin kuamah in hopih thei lo hi, a ci hi. Tua ahi ciangin Abigail kinawhin anlum lum 200, lenggahzu savun thawl nih, a hanminsa tuu nga, ankanlawh nga, lenggah keu bawk 100 le theimoh 200 la-in late tungah tuate a guang hi. Tua nu in a tangvalte kiangah, keima mai-ah na paisuk un, note nungah kei kong pai ding hi, a ci hi. Ahi hangin amah in a pasal Nabal hilh lo hi. Amah la tungah tuangin mual liah ah a paisuk laitakin, en in, David le a mite ama lamah hong paisuk uh hi. Amah in amaute na dawn hi. Tu-in David in ama neihsa khempeuh khat zong a mangthang lo dingin hih mipa neih khempeuh gamlakah a mawkna-in ka cing a, amah in hih thu hoihte a sia tawh kei tungah hong thuk hi. Zing ciangin ama neihsa khempeuh lakah pasal khat zong ka sittak leh Pasian in keimah David hong dawm kei ta hen, na ci khin hi. Abigail in David a muh ciangin kinawh a, a la tung panin tuakin David mai-ah puk a, leilakah a kun hi. Ama khe phungah pukin, kei tung bekah ka topa aw, mawhna om ta hen. Na kiangah na nasemnu thu hong gensak inla, na nasemnu thugente hong ngai in, ci-in kong thum hi. Ka topa in hih a khansia mipa Nabal ngaihsun kei in. Bang hang hiam cih leh ama min mah bangin amah zong a tuaci mah ahi hi. Nabal ama min hi a, haina in amah bukcip hi. Ahi hangin na nasemnu keimah in nangma hong sawl na tangvalte ka mukha kei hi. Tua ahih ciangin tu-in ka topa aw, Topa nungta in nang zong na nungtak mah bangin mi na that loh nading le nangma khut tawh thukkikna na hih loh nadingin Topa in nang hong kho ahih manin tu-in na galte le nangma tungah siatna ding a zongte khempeuh Nabal bang ta hen. Tu-in na nasemnu keimah in nangmah ka hong puak hi le zong nangma nung hong zui tangvalte hong piasak in, na nasemnu khialhna hong maisak in, ci-in kong thum hi. Bang hang hiam cih leh nangmah in Topa galte do na hih manin Topa in na suan le khakte kipsak paisuak ding a, na nuntak laiteng nang sungah siatna kimu lo ding hi. Nangmah delhin hong that dingin mite hong kipat leh nang pen Topa na Pasian kepna sung a hing mite lakah na om ding a, amah in suanglotna tawh lotkhiat bangin na galte lawnkhia ding hi. Topa in nangmah tawh kisai thu a hoih a gente khempeuh tawh kizui-in hong hihin Israel-te tungah ulianin nang hong koih khit ciangin thu om lopi-in mi thatna ahi a, nangmah mah in phulakna hangin ahi zongin dahna ding thu ahi a, lungsim nat nading thu ahi zongin na nei kei ding hi. Topa in limtakin nang hong bawl ciangin na nasemnu hong phawk in, a ci hi. Tua ciangin David in Abigail kiangah, tuni-in keimah a dawn dingin nang a hong sawl Israel-te Pasian Topa in thupha ngah ta hen. Tuni-in mi thahna le keima khut tawh phulak nading panin keimah hong kem nangma ngaihsutna in thupha ngah ta hen. Bang hang hiam cih leh nang kong gimsak nading panin hong kho Israel Pasian Topa a nungta taktak ahih mah bangin nang hong kinawhin keimah a dawn dingin hong pai lo hi lecin zing ciangin Nabal sung pan pasal khat zong hing nawn lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin David in ama tung panin amah a puakte a sang hi. Amah in tua nu kiangah, lungnuamin na inn ah ciahto ta in, na thu ka ngai a, nong thumna kong pia khin hi, a ci hi. Tua ciangin Nabal kiangah Abigail hong tung kik hi. Kumpipa pawi tawh kibangin amah in a inn sungah pawi na kham hi. Nabal lungnuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh amah in zu kham mahmah hi. Tua ahih ciangin zingsang khuavak mateng ama kiangah bangmah gen peuhmah lo hi. Zingsang ciang Nabal zukhamna a ven ciangin a zi in ama kiangah hih thute gen a, thakhatin a lungtang si-in amah suangtum bang hi. Tua khit ni 10 bang ciangin Topa in Nabal vat a, amah si ta hi. Nabal a sihna thu David in a zak ciangin amah in, Nabal khuttung panin ka ngah zahkona hong thuksakin, siatna panin na nasempa a lenkik Topa in thupha ngah ta hen. Topa in Nabal gamtat siatna ama lutung mah tungsak kik hi, a ci hi. Tua ciangin David in mi sawlin ama zi dingin Abigail helsak hi. David nasemte Karmel a Abigail kiang a tun ciangin amaute in tua nu kiangah, David in ama zi dingin a la dingin kote nang kiangah hong sawl hi, a ci uh hi. Tua ciangin amah dingin lei-ah maikun a, en un, na nasemnu uh, ka topa nasemte khe a silsak ding nasem ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Abigail kinawhin dingin la tungah tuang a, ama nasem numei nga-in amah a kem hi. David kamtaite nungzui-in pai a, tua ciangin ama zi a suak hi. David in Jezreel khuami Ahinoam zong la a, amaute gel ama zi a suak uh hi. Saul in ama tanu Michal, David zi pen, Galim khuami Lais tapa Palti tungah na pia khin hi.